أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже нилъер къаси дарсда бицунеб буго, уже рокъоб рацӀцӀалъиги гьабун, гьанже машгидалде ине байбихьиялъул. آداب الخروج إلى المسجد. Машгидалде къватӀиве вахъиналъул адабал. فإذا فرغت من طهارتك, гьанже мун рокъов рацӀцӀалъи гьабун лъугӀараб мехалъ, какие чурун, цоги рацӀцӀалъи гьабун, فصل في بيتك ركعتي الصبح. Дуца рокъобго рогьалил какда цебе букӀунеб кӀиго ракагӀатаб суннатаб как бай. إن كان الفجر قد طلع, рогьалил гӀуж уже мун къватӀиве лъугӀанилде щун батанахъа. كذلك كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьединго аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьабулеб букӀанила. ثم توجه إلى المسجد ولا تدع الصلاة في الجماعة. Гьанже рокъоб суннатаб какги бан, мун машгидалдехун, машгидалде а, цинги дуца жамагӀат какги тоге. لا سيما الصبح, хасго рогьалил как тоге, жамагӀаталда бай. فصلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة. Цинги нилъеца жамагӀаталда бараб как отдельно бараб какалдаса 27 нухалъ цӀикӀкӀун даража букӀуна. Нилъеца 27 абураб мехалъ, нилъее просто 27 жибго дагьаб цифра бугоха. Доб нилъер цо бараб какалъул къабул гьабураб, долъул кигӀан гӀемераб кири щолеб нилъеда лъалеб букӀанахъа, доб жо 27 нухалъ цӀикӀкӀидал гъоб кутакалда кӀварабги гӀемераб букӀинарищха? فإن كنت تتساهل في مثل هذا الربح، فأي فائدة لك في طلب العلم؟ Дуца гьедин тӀаде бачӀунеб прибыль, гьединаб жо тӀаса-масахъаго толеб бугонахъа, дуе дуца тӀаде тӀалаб гьабулеб гӀилмалъул пайда щибила? وإنما ثمرة العلم العمل به. ХӀакълъунго гӀилму, нилъеца лъараб жоялъул пихъ гьеб гъолда гӀамал гьаби бугила. فإذا سعيت إلى المسجد فامش على هنيئة وتؤدة وسكينة ولا تعجل. Мун машгидалде унеб мехалъ, гӀедегӀи гьабичӀун, эркейилан гьавулилан айила. وقل في طريقك, гьанже нухде вахъидал нухда дуцаги абейила дугӀа: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك وبحق الراغبين إليك وبحق ممشاي هذا إليك. Я Аллагь, дица дуда гьарулеб бугила, дуде гьарулел дур лагъзазул дус тӀаде босараб хӀакъалдалъун, ай гъоб гьоркьоб ккун, ай доб Аллагьас ихласалда нилъеца гьаридал, нилъее жаваб гьабизе тӀаде босун бугелъул. Гьеб гьоркьоб ккун гьарулеб бугила гьединго, дудехун хьул бугел лагъзал, цинги гьав дун машгидалде гьаб вачӀинав вукӀин гьаб дир вилълъин, гьале гьаб сабаблъун, ай гъоб лъикӀаб гӀамал бугелъул, гъоб гьоркьоб ккун гьарулеб бугила дица дуде, فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا, хӀакълъунго дунги къватӀив вахъинчӀила, цо чӀухӀун дур нигӀматазе, цинги цо неблагодарныйлъун къватӀив вахъуничӀила дун, ولا رياء, гӀадамазда вихьизеги къватӀив вахъуничӀила дун, ولا سمعة, цинги гӀадамазда лъазе, цо гьале лъикӀаб жо гьабулев вугин абун щущазе гьеб нияталдаги къватӀив вахъуничӀила, بل خرجت اتقاء سخطك, хӀакълъунго жив вахъанила дур циналъухъа хӀинкъун, وابتغاء مرضاتك, цинги дур разилъиялде хьул, дур разилъи тӀалаб гьабун. فأسألك أن تنقذني من النار, дицаги дуда гьарулеб бугила, дуца дун жужахӀалъул цӀедаса цӀунизе. وأن تغفر لي ذنوبي, дуца дир мунагьалги чуризе. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хӀакълъунго мунагьалги чуруларила лъицаниги дуца тун батӀас. Гьанже آداب دخول المسجد, гьанже уже машгидалде жаниве лъугьиналъул адаб. فإذا أردت الدخول إلى المسجد, гьанже машгидалде щвана мун, гьанже дур машгидалде жаниве вачӀине къасд ккараб мехалъ. فقدم رجلك اليمنى, дуца тӀоцебе кваранаб хӀетӀе цебе ккезабе. وقل, дуцаги абе: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. اللهم اغفر لي ذنوبي, Аллагь, дуца дир мунагьалги чуре, дуца дие алжаналъул нуцӀбиги рагье. Гуро, وافتح لي أبواب رحمتك, дурго рахӀматалъул нуцӀбиги дуца дие рагье. ومهما رأيت في المسجد من يبيع أو يبتاع, дуда гьанже машгидалде жаниве лъугьана, машгидалда дуда ватана цо бичулав вуго, ялъуни бича-хисиялда босулел ругел чагӀи ратана дуда, فقل, дуца абе: لا أربح الله تجارتك, Аллагьас дур гьеб даран-базаралдалъун дуе прибыль кьогейгила. Гьединаб дугӀа абейила. وإذا رأيت فيه من ينشد الضالة, цинги билараб жо балагьулев чи ватанахъа, дуца абейила: لا رد الله عليك ضالتك, Аллагьас дур гьеб билараб жо тӀадбуссинабгейгила. Гьанчи бичӀчӀине бегьула, диналъул вацал, машгидалда цоги билун гьанчи балагьулавго гъодин ватарав чи, гьеб магӀна гурелъул бугеб. Доб машгид гӀадамал ракӀарулеб бакӀал бугелъул. Мисалалъе, къватӀиб цо боцӀи жо билан дир, гьанчи машгидалдего вачӀун гьикъулаб бугеца, машгидалдего вачӀун цӀех-рех ахӀи гьабулаб бугеца, дир гьадин-гьадинаб жо пуланаб бихьанищин абун. Гъоб буго гьелъул магӀна. Цинги именно, мисалалъе, дур машгидалда цоги билун гъоб балагьугин абураб жо гуро. كذلك أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьедин амру гьабуна, гьедин дугӀа гьабейила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам амру гьабуна. فإذا دخلت المسجد فلا تجلس حتى تصلي ركعتي التحية. Мун машгидалде жаниве лъугьараб мехалъ, мун гӀодов чӀоге дуца тахӀияталъул как бан гурого, кӀиго ракагӀаталъул как бан гурого. فإن لم تكن على طهارة, дур каки чурулеб батичӀони, أو لم ترد فعلها, ялъуни дуе бокьун гьечӀо цо кинаб сабабалъун бугониги, дус хӀанчи балагьичӀо гьал как, ой, тахӀиятал как. كفتك الباقيات الصالحات, гьанчи гьелъул бакӀалъ дуе гӀелла абураб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Гьеб абураб гӀелила. ثلاثا, лъабго нухалъ. وقيل, цоги рагӀиялда буго, ункъо нухалъ абилебила. Цинги цоги, وقيل, цогиги рагӀи буго, ثلاثا للمحدث, каки чуречӀев чи машгидал жанив лъугьанахъа, гьес лъабцӀул абила, цинги وواحدة للمتوضئ, каки чуриялда жанив лъугьарав чиясе цоцӀул абила абурабги буго рагӀи. فإن لم تكن صليت في بيتك ركعتي الفجر، فيجزئك أداؤهما عن التحية. Значит, ле началалда амкӀалха машгидалде вачӀине рокъоса къватӀиве лъунаго, дуца рогьалил гӀуж щун батанахъа, доб рогьалил какалъул кӀиго ракагӀаталъул суннатаб как байила. Гьанже дуца гьеб рокъоб бан батичӀонийила, гъоб тахӀияталъул бакӀалъ гьеле гьеб как гьаниб банахъа гьеб гӀелила дуе. Гьев вукӀине гьелъул бакӀалъ тахӀиятлъун. فإذا فرغت من الركعتين, гьанже гьеб кӀиго ракагӀатги бан мун лъугӀараб мехалъ, فانو الاعتكاف, дуца игӀтикафалда машгидал чӀезе ният гьабе. وادع بما دعا به رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндалъун дугӀа гьабураб дугӀаги гьабила дуца. Гьанже дугӀа цӀакъ кӀудияб жо буго, вацал, цо кӀиго дарс гьайкколеб жо бугеб, дугӀа гьоркьоб тела нилъеца. Цинги гьеб дугӀа буго, гъоб дугӀаги гьабун, فإذا فرغت من الدعاء, дугӀа гьабун мун лъугӀараб мехалъ, فلا تشتغل إلى وقت الفرض إلا بفكر أو تسبيح أو قراءة القرآن. ДугӀа гьабун мун гьанчи уже къамат гьабизе, какил базе заман щвезегӀан, мун щибниги жоялдалъун машгъуллъугейила, цо пикруялда вукӀун гурин, ай, Аллагьасул, цинги диналъул цо масъалатазул пикруялда вукӀун гуругун, ав цинги тасбихӀалда вукӀун гуругун, ялъун Къуръан цӀалулев вукӀун гуругун, цоги жоялдалъун машгъуллъугейила. فإذا سمعت الآذان في أثناء ذلك, гьанже мун цо дун дове щунги вукӀун, дуда как ахӀула рагӀанахъа, машгидалда вуго мун цо дунго щун, гьеб зикруялда вуго мун, Къуръан цӀалулев вуго мун, мисалалъе, дуда как ахӀула рагӀанахъа, فاقطع ما أنت فيه, дуца гьабулабги жо чӀезе тела. واشتغل بجواب المؤذن, гьев цинги будунасе гъоб какие жаваб гьабиялдалъун машгъуллъейила мун. فإذا قال المؤذن, будунас абураб мехалъ: «الله أكبر، الله أكبر», فقل مثل ذلك, дуцаги гьединго абе. وكذلك في كل كلمة, гьедин жиб-жиб жо будунас абураб, гьебго къагӀидалъ гьадуб повторить гьабейила, إلا في الحيعلتين, гъоб «حي على الصلاة، حي على الفلاح» гъоб абулеб бакӀалъ хутӀун. فقل فيهما, будунас гьел абунеб мехалъ дуца абейила: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم абун. فإذا قال الصلاة خير من النوم, гьанже рогьалил какда гъоб الصلاة خير من النوم абулелъул, гьеб абуларагӀиндал дуца абейила: فقل صدقت وبررت. Дуца битӀараб абуна, дуца лъикӀаб ишги абуна. وأنا على ذلك من الشاهدين, дунги гьелъие вуго. الحمد لله رب العالمين. Лъец къаси гьалатан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله